Haleluya, haleluya, haleluya! Siyanqoba bazalwane, sidlule ezintweni ezinzima njalo njalo, siyanqoba. Akekho komnye esinqoba ngaye bazalwane ngaphandle kwaYesu. Haleluya! Ndibulele thuba ke bazalwane. Othethayo Suweya igama, uNkosikhona igama Khali Simon Freya, kwilali yaseMandileni. Haleluya! Okubalulekileyo bazalwane, ndisandisindisiwe, ndiyamthanda uYesu njengomsindisi wam. Uba bengengaye ngeba nam andithethi ngaye ngoku, kodwa ngakwenzileyo empilweni yam sabulela amandla wakhe. Haleluya! Namhlanje sawufumana ilizwi lethu ke bazalwane kuMateyu chapter 7. Haleluya! Sawufunda ke xa sesifuna, kodwa sawumane sima, kodwa sawufumana chapter 7 siyoma, ndicinga uba nothatha chapter 13. Haleluya! Chapter 7 verse 1, kodwa sayoma sayophela ku 13. Haleluya! Memoya oyile ophinde uphume phinde ukhulume awuphinde ukhulume phinde ukhulume oya awuphinde ukhulume phinde ukhulume Nkosi awuphinde ukhulume phinde ukhulume oya. Haleluya! Nako verse 1 kunesihloko "Musani ukugweba". Verse 1: Musani ukugweba, zenani ningagwetywa nguThixo. Kuba ngokugweba enigweba abanye ngako, uThixo uya kunigweba kwangako nani. Nendlela enabela abanye ngayo, nani niyakwabelwa kwangayo nguThixo. Haleluya, haleluya! UYesu uyathetha bazalwane, uthetha nathi bazalwane. Haleluya! Siyaxelelwa nguYesu bazalwane nathi ukuthi masingazigwebeli. Haleluya! Kuba indlela esigweba ngayo nathi siyagwetywa ngayo. Haleluya! Kuthethwa nathi bazalwane ukuthi naxa sabela omnye umntu, indlela esimabela ngayo nathi sakwabelwa ngayo. Haleluya, haleluya! Xa usabela umntu, ndiyaqonda uba wonke umntu uthanda uba xa epha aphe umntu ngentliziyo enothando. Haleluya! Awukwazi ukunika umntu isihlaba ungasasifuniyo. Xa upha umntu, umpha le nto nawe uyithandayo, uthi, "Ndiyayithanda, kodwa nam ndithanda uba ngase ndiyibone kubani." Haleluya! Apha siyayalwa ke bazalwane uba masingazigwebeli. Akekho umntu onelungelo lokugweba omnye umntu. Haleluya! Verse 3: Yini na ukuba usibone isibi esiselisweni lowenu, kanti wona umqadi okwelakho iliso akuwuboni? Haleluya, haleluya! Sisachazelwa bazalwane. Haleluya! Esimele sikwenze singabazalwane. Haleluya! Kuba awukwazi ukuthi kuwe wena unguwe, umzekelo mna andikwazi ukugxeka omnye umzalwane. Haleluya! Into efana ndiqala ndiyijonge, fanele ndiqala ndijonge mna uba ndiphila ephi intlalo apha evangelini. Haleluya! Ndandule ke ngoku bazalwane ukuthetha ngalaa mzalwane, kodwa ndikwazi ukuthetha ngomnye umzalwane kanti nam andiqhubi kakuhle. Haleluya! Kutsho izwi ke bazalwane, kutsho ukuthi awukwazi ukususa isibi esikomnye, ukhombe isibi esikomnye umntu, kodwa awukagqibi wena ngawo. Mhlawumbi esi sakho sona sikhulu udlule esi sikulaa mntu. Haleluya! Verse 4: Ungathini ukuthi kuwenu, "Khawume ndikhuphe isibi esiselisweni lakho," kanti nango umqadi kwelakho iliso? Haleluya! Njengoba senditshilo ke bazalwane ukuthi awukwazi ukuthi komnye umzalwane uthethe kakubi kanti nawe khona okwenzayo kubi. Haleluya! Kufanele uqale ulungise kuwe before ubone kulaa mzalwane. Haleluya! Hleze ke oko kulaa mzalwane kuncinci wedlula oko kwenzayo. Haleluya. Mhananisindini wukhuphe kuqala lo mqadi ukwelakho iliso. Wobona kakuhle ke ube nako ukusikhupha isibi esiselisweni lowenu. Haleluya. Ithi ke ilizwi bazalwane, xa ungumntu onjalo ubona isibi esikomnye umntu unesibi kwawena, ungumhanahanisi. Haleluya. Fanele uqale ulungise, ikoba ngathi ndiphindaphinda into enye kweli lizwi ngoba liyaziphindaphinda. Haleluya bazalwane. Ithi fanele uqale ulungise esi sibi sikweli lakho iliso, kwenzele uba ukhuphe esi sibi sikweli lakho okanye ulungise le ndlela wena wenza ngayo. Haleluya. Phambi kokuba uxelele omnye umzalwane, awukwazi ukuthi laa mzalwane, mzalwane awuqhubi kakuhle, abe laa mzalwane ukubona nawe kwindawo okubona ukuba awuqhubi kakuhle. So uthi ke uthi ke bazalwane, fanele uqale uzilungise. Haleluya. Wandulele ususe wena, ulungise wena ubuqu bakho, le ndlela wenza ngayo, ube sewukwazi ukumxelela ke ukuthi mzalwane wam awuhambi ayiyo, kodwa zilungise nawe, ungathethi nalaa mzalwane kanti laa mzalwane ayabona. Haleluya. Kanti wena futhi wenza okubi kakhulu ukudlula laa mzalwane. Haleluya bazalwane. Verse 6. Musani ukukunika izinja okungcwele, kananjalo iiperile zenu musani ukuziphosa ezihagwini, hleze zizinyathele Qhubeleka. hleze zizinyathele ngamanqina, zijike ziniqwenge. Haleluya bazalwane. Haleluya. Intsokothile ke ilizwi ke bazalwane. Haleluya. Akuthethwa ngoba kuthethwa ngenja bazalwane, kuba kuthethwa ngenja kuba kubhalwe inja bazalwane. Haleluya. Ungakwazi ukuthetha nomzalwane umxelele le ndlela yena aqhuba ngayo, kanti laa mzalwane njengomxelela uzabuya laa mzalwane abuye kuwe athethe nawe, so laa nto iphethe senixambulisana. Haleluya. Ngendlela wena umxeleleyo, kanti wena uzilibele ukuthi nawe uqhubi yona, awenzi yona loo nto. Ke ngoku aphethe umzalwane ethetha nawe le nto ubuyithetha kuhabo, wena ingathi uzilibele nje, awenzi yona. Kutheni uzothi kum mandenze kakuhle kodwa uyazi? So lithi ke ngokwelizwi uzawubuya kuwe akuchazele le ndlela oyiyo uba hayi nawe awukayibambi, awukenzi le vangeli othi mayenziwe ngabanye abantu. Ayonja kuba kuyinja, but ngeli hlobo kuboniswa ngalo ukuthi awunawuya ngaseziyagwini uchaze into ngele ndlela izwi litsho ngayo, ngoba iiyakho zizawunyathela. Ke ngoku funeka ulungise, ngoba kuzawuba ingxabano xa sawumxelela laa mntu kanti nawe usenze ububi, nizawuphixana, nizawuphithaphithana. Haleluya. Yaba verse 7 kunesihloko thandazani nizingisile. Verse 7. Celani nophiwa, funani nofumana, Hallelujah. qoqozani novulelwa. Haleluya. Sisaqhubeleka ke bazalwane nelizwi lethu, sichazele bazalwane emasikwenze. Haleluya. Ngoba xa sikwazi ukubona isibi komnye, sinesibi kuthi. Mhlawumbe wena ubona nje into encinci apho, kanti kuwe inkulu into oyenzayo. Ke ngoku xa khona into efanele siyilandele njengabazalwane khona ukuze senze ivangeli ngendlela eyiyo, siphilisane kakuhle singabazalwane. Haleluya. Uthi kuYesu apha, xa unkqonkqoza uyakwazi uvulela. Haleluya. Uthi funa uzawufumana. Haleluya. So le nto ithetha ukuthi xa usanida uncedo, wamkelekile uba uncedwe. Thetha nabantu abangakunceda mzalwane. Haleluya. Baza kunceda. Haleluya. Utsho ulungise wenze kakuhle. Haleluya. Verse 8. Kuba wonke umuntu ocelayo uyazuza, nalowo ufunayo uyafumana, nalowo unkqonkqozayo uyavulelwa. Haleluya. Kuthiwa ofunayo nalowo ucelayo uyazuza. uYesu uyasithembisa bazalwane ukuthi akho nto ozoyicela engazukwenzeka. Mawubiza igama lakhe ucela, uthetha nangomnye umzalwane, uthi umzalwane ndiyoyiseka, ndinale ngxaki, ndinale challenge mzalwane, umzalwane aza kunceda naye umzalwane ngomnye. Haleluya. Loo nto ithi ke ngoku sohlala mzalwane uzazi khona into umuntu ongakunceda. Haleluya. Yile nto kuthiwa ke ngoku ungankqonkqoza uzawuvulela, cela uzawuphiwa, funa uzawufumana. Haleluya. Verse 9. Ngubani nakuni onokuthi enonyana ocela isonka asuke amnike ilitye? Haleluya. Thanda kanye le ndawo xa ebambe ngolu hlobo mama. Kuthiwa ngubani na kanti onokuthi enonyana ecela isonka asuke amnike ilitye? Haleluya. Awukwazi ucela bazalwane, uYesu uyasithembisa ukuthi le nto uyicelayo uzawunikwa yona. Awuzucela uThixo akunike enye into, le nto uyicela ngomlomo wakho yile ezakunceda akunike yona. Haleluya. Okanye athi akucela inhlanzi asuke amnike inyoka? Haleluya. Uyacacisa kuYesu bazalwane ukuba akekho umuntu ongathi ucele inhlanzi akunike inyoka. Fanele wena xa uthetha noThixo uyichaze ingxaki yakho xa uthandaza uThixo, uThixo ndicela undincede ngale. Ndicela Thixo ndincede ndilungiselele, ndicela uza kwenza exactly uThixo le nto wena oyicelayo uba makancede ngayo. Haleluya. Akakwazi ukutshintsha enze into ongakhange uyicele, lo uyicelileyo uza kwenzela yona. Yile nto ecacisa apha esithi uYesu, bazalwana, haleluya, akekho umntu onothi acele anikwe, acele isonka anikwe ilitye. Haleluya. Verse 11. Ukuba ke ngoko nina nikhohlakele nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo, wobeka phi na ke yena uYihlo osezulwini ukugqithisa ukubapha okulungileyo abo bacelayo kuye? Haleluya, haleluya. Ithe lizwi ke bazalwane, ukuba ke ngoko nina nikhohlakeleyo, haleluya, nikhohlakele nje, niyakwazi ukubapha abantwana benu izipho ezilungileyo. Haleluya. Xa upha umntwana, upha umntu, bazalwane, haleluya, awukwazi ukumpha into engeyiyo. Haleluya. Wenza sure uba umntwana wam xa ecela le nto ayifuna, ifuna ndimphe le nto ayifuna ngale ndlela ayifuna ngayo. Haleluya, haleluya. Kuthi ke ngoku wobeka phi na ke yena ke uyihlo osemazulwini? Haleluya. UThixo ke ngoku, anti na umntwana uyacela, tata ndicela le nale nale nale, azichaze, nawe wenze ngale ndlela umntwana acelayo. UThixo ke ngoku, bazalwane, wobekela apho ungakwenzeli le nto uyicelayo wena. Uma ucela uThixo, uThixo yena uyadlulisa, uyogqwesile ukudlula nalo mntwana wakho becela. Ufuna nje ucinga wena, umntwana wam xa ecela kum ndimenzela ntoni? Awukwazi umntwana athi ndicela isikeyiti ukunike ibhlukhwe. Ndenze umzekelo. UThixo uthi le nto uyicelileyo ukunika yona. Naxa ucelile ke ngoku, bazalwane, uThixo uyagqithisa uba wethu osemazulwini. Haleluya. Verse 12. Zonke izinto ke nifuna ukuba abantu bazenze kuni, yenzani ezikwanjalo nani kubo. Haleluya. Zonke izinto ke enifuna ukuba abantu bazenze kuni, yenzani ezikwanjalo nani kubo. Haleluya. Ezi zinto, bazalwane, abantu benifuna bazenze kuni, zenzeni nani kubo. Haleluya. Awukwazi ukukhathaza omnye umzalwane, xa ukhathaza ukhathazeke, loo nto ayifuneki. Yenza okulungileyo kulo mnye umzalwane, nomnye umzalwane azenze okulungileyo kuwo. Haleluya. Kufuneka ngosenze okuhle singabazalwane, khona ukuze nabo bazalwenze okuhle kuthi, bazalwane. Haleluya. Ikhona nenye ivesi ethi, bazalwane, isandla sasekhohlo masingaboni okwenziwa sisandla sasekunene. Haleluya. O xa wenza okuhle ufumana okuhle, utshizo. Haleluya, bazalwane. Yiyo leyo ke intsingiselo yomthetho kaMoses nomyalelo wabashumayeli bamandulo. Haleluya. Eli lizwi lalikhona wamandulo ke, bazalwane, uba xa wenza okuhle nawe uzozuza okuhle. Haleluya. Sizawuphinda ke, bazalwane, sitshile kwalapha kuMateyu chapter 5. Haleluya, haleluya. Ngoba khona into efanele siyivile, bazalwane, ndiyaxolisa ke ngokuba mde, kodwa khona into efanele siyivile, ukuba uYesu, bazalwane, uyazi kudala ihamba nabafundi bakhe. Haleluya. Ehamba eshumayela, ephilisa, enza zonke izinto. Haleluya, bazalwane. Kodwa uneemfundiso ebezenza, ngoba nezi esizifumeneyo ngoku ziimfundiso ebezenza, ethi fanele senze okuhle khona ukuze nathi sozuza okuhle. Haleluya, bazalwane. Akufanelanga ubone isibi emntwini kodwa usenesibi wena kuqala. Ziimfundiso zikaYesu ezo, bazalwane, ebefundisa. Haleluya. Nalapha ke, bazalwane, uyasichazela kuzo zonke izifundiso besichazela, kodwa kukhona okuzowenzeka kuni, bazalwane, uxa ungumzalwane owenza ngale ndlela afuna ngayo. Haleluya, haleluya. Uthi athi uYesu apha, bazalwane, uthi akakho, uthi thina soyiswa nazo iintaka ezi. Uthi iintaka ezizona azicingi ngengomso, azithi dawutya ntoni ngomso. Uthi nobile kwalapho kulezi vesi lapho, mhlawumbe noba ku-5 lapho, kodwa kwezi-6, uthi andicingi uba sawutya ntoni ngomso. Intaka zicingi uba zawutya ntoni ngomso. Uthi ke nathi masingacingi uba sawunxiba ntoni, sawutya ntoni, ngoba uthi uThixo indlela enza ngayo ezintakeni, iintaka zitya namhlanje, ngomso ziphinde ziphile, uThixo aphinde aziprovide. Haleluya. Uthi ke nathi fanele sithembele kuThixo, uThixo akho nto anganayo senzela yona. Haleluya. Yonke into uThixo unako kuyenza. Haleluya. Masithembele kuye, konke kuyenzeka. Haleluya. Sawufunda ke uchapter 5 kwalapha kuMateyu, sive Yesu apho uthini kuba wayethetha nabafundi bakhe. Haleluya. Chapter 5 verse 1, Matthew chapter 5 verse 1. Ngako verse 1 kunesihloko intshumayelo yasentabeni, abanoyolo. Verse 1. Akusibona isihlwele sabantu, uYesu wenyuka intaba. Kwathi akuhlala phansi, beza kuye abafundi bakhe. Waza wabafundisa esithi. Haleluya. UYesu ke bazalwane, before uYesu abe uyohlala kule ndawo ehamba ade ayohlala phantsi kule ndawo abonisa ihlwele, uYesu bazalwane wayehamba enza ephilisa. Haleluya. Kodwa ebesakusuka kwenye yendawo apho ebethe khona wandisa ngesonka. Haleluya. Bebemkhangela. Njengoba bemkhangela nje ke ngoba bazalwane, wenyuka intaba. Beza kuye ke abafundi, bebengezi uba befuna beze kuye ngoba bafuna ukuba enze laa mmangaliso bewenzile, bevile uba uYesu wandise amaqhekeza ezonke konela abantu abaninzi, so bafuna ukumbona. Haleluya. Kodwa ke wanyuka intaba nabafundi bakhe, wahlala phantsi ediniwe. Haleluya. Wabafundisa. Haleluya, haleluya. Verse 3. Banoyolo abo bazilahlela kuThixo, kuba balawulwa nguThixo bona. Haleluya. Bathi uYesu bazalwane kubafundi bakhe, banoyolo abo bazilahlela kuThixo, kuba bona balawulwa nguThixo. Haleluya. Xa ulawulwa nguThixo ke mzalwane, wenza intando kaThixo, awenzi intando yakho. Xa wenza intando yakho, izinto azizuhambela kakuhle, kodwa uma wenza intando kaThixo, kuzawenzeka intando kaThixo. Unoyolo. UYesu uyathembisa, akathandabuzi, uthi banoyolo, haleluya, abazilahlela kuThixo, kuba balawulwa nguThixo. Akathandabuzi, utsho nje banoyolo abazilahlela kuThixo. Haleluya. Banoyolo abo basezintsizini, kuba baya konwatyiswa nguThixo bona. Haleluya. Uyatsho uYesu bazalwane, uthi banoyolo abasezintsizini, ngoba bayokonwatyiswa nguThixo. Haleluya. Ikhona enye iversion, ingasemfundele ngelaa version levesi lena yesibini, khona hlobo ayitsho ngalo, uthi noyolo nina nobulala nokutsho kanjalo, itsho kamandi nayo phaa. Haleluya. Banoyolo abanobulali, ngokuba umhlaba baya kuwudla ilifa bona. Haleluya. Ithi banoyolo abanobulali, ngoba umhlaba bawukudla ilifa bona. Haleluya. Uthi ke kulena, uthi abasezintsizini, kuba baya konwatyiswa nguThixo bona. Wena ungabona ngathi usesizini, kodwa ubuthandaza mzalwane, kanti uThixo ujonge elikhulu kuwe. Haleluya. Wena unobutyebi basemhlabeni onokuphiwa nguThixo. Haleluya. Umhlaba uyawulawulwa nguwe. Haleluya. Ufundele no 5. Banoyolo abo balulamileyo, kuba baya kwabelwa ihlabathi nguThixo bona. Banayolo abo balulamileyo, kuba baya kwabelwa ihlabathi. Banayolo abo balulamileyo, kuba baya kwabelwa ihlabathi nguThixo bona. Haleluya. Khona la version futhi enye ngapha. Oh, siphindile, ndiyiphindile, ndiyaxolisa bazalwane. Haleluya. U6 mo. Banoyolo abo balambela banxanelwe ubulungisa, kuba baya kwaneliswa nguThixo bona. Haleluya. Banoyolo abo balambele banxanelwe ubulungisa, kuba bayakonwatyiswa nguThixo bona. Nyamezela abazalwane, ngothatha omnye unalaa version enye aphinda anditsholo ngolaa hlobo, kwenziwa nomnye ayive ngolaa hlobo itsho ngalo kule enye iversion. Haleluya. Banoyolo abalambela banxanelwe ubulungisa, ngokuba baya kuhluthiswa bona. Haleluya. Xa unxanelwe ubulungisa, xa unxanelwe ivangeli, unoyolo, ngoba akho nto wena ozosho. Xa unxanelwe uThixo, uzawuprovide. Funa yena uThixo, uthi funani mna kuqala, zonke ezinye izinto zawulandela. Haleluya. Xa unxanelwe yena ke mzalwane, uThixo uzawuprovide, uza kwenza. Haleluya. Banoyolo abo banenceba, kuba baya kwenzelwa inceba nguThixo bona. Haleluya. Xa unenceba, nawe lindela inceba, uThixo uza kwenzela inceba. Kodwa xa ungenayo inceba, thandaza mzalwane, lungisa, yenza kakuhle mzalwane, ngoba bakhona abathandaza indlela obona uba akamthembanga uThixo lo mntu. Laa nto ikuye, funeka kube nguye lo fanele azilungise, enze inceba, aza kwenzela inceba. Omnye athi umntu, andimazi mna uThixo unjani, kodwa kudala yenza kakuhle, athi kudala ndithandaza kodwa andiboni into. Hayi, tshintsha ukwenza mzalwane. Haleluya. Sothi akwenza inceba, uza kwenzela inceba nguThixo. Haleluya. Banoyolo abo bantliziyo ihlambulukileyo, Kuba baya kumbona uThixo bona. Haleluya. Xa intliziyo yakho ihlambulukile uyambona uThixo. Xa unentliziyo kodwa uthi usindisiwe, kodwa entliziyweni yakho ndizawuthi ungcolile, awuzukwazi ukumbona uThixo. Haleluya. Lungisa intliziyo yakho kuqala ngaphakathi, kwenzela uzambona uThixo. Haleluya. Banoyolo abo bangabaxolisi, kuba uThixo uyakuthi bangabantwana bakhe. Haleluya. Uthando, kukhona ivesi ezitsho ezithi uThixo uthanda uthando noxolo. Uthi kufanele nithande nokwabantu abazalanayo. Haleluya. Usaphinda nalapho uThixo utsho kanjalo. Haleluya. Uthi banayo abo bangabaxolisi. Kufanele kube khona uxolo apho khona abazalwane. Haleluya. Uthi uThixo kuba uya kuthi bangabantwana bakhe. Xa kukhona uxolo, ukwazi uxolelanisa, ukwazi ukuthetha nabanye abazalwane, kwenziwe ipeace endlini kaNkulunkulu, kwenziwe ipeace ekhayeni elithile. Uthi uThixo uyothi ndiyothi ningabam, ngoba niyakwazi ukwenza intando yam. Haleluya. Verse 10. Banoyolo abo batshutshiswayo ngokuba besenza ubulungisa, kuba balawulwa nguThixo bona. Haleluya. Banoyolo abo batshutshiswayo ngokuba besenza ubulungisa. Mzalwane, uzawutshutshiswa. Awuziyeke usenza ubulungisa. Usathi usindisiwe, uhleli uzawutshutshiswa. Apho uhamba khona kuthiwa khona ujehova ezenza bhetele. Hawu, usezawutshutshiswa. Haleluya. Abazuyeka ukutshutshisa. Kodwa izwi limile apha bazalwane. Haleluya. Lithi banoyolo abo batshutshiswayo ngokuba besenza ubulungisa, kuba balawulwa nguThixo bona. UThixo useza kulawula, subahoya abatshutshisayo. UThixo useza kulawula wenzele kakuhle. Abazuyeka uthetha. Haleluya. Bazawuthetha. Uthi oh, khani ubheka. Hayi, ungabahoyi. uThixo yena useza kwenzela ubulungisa. Haleluya. Verse 11. Ninoyolo nina xa bathe abantu baningcikiva ngenxa yam, benitshutshisa, bethetha zonke izinto ezikhohlakeleyo ngani, bexoka. Haleluya. Liyazithetha ilizwi bazalwane, liyazitsho nje kakuhle nje kakuhle. Lithi ninoyolo nina xa bethe abantu baningcikiva ngenxa yam. Nizawungcikiva. Ngamanye amazwe apho masibona apho kwimidiya phana, umntu okawathetha ngoKristu phaa uyabethwa, uyabulawa. Nisezawungcikiva, manje nithi Yesu, Yesu, nisezawungcikiva. Yamkeleni ingcikiva ezawunehlela bazalwane. Haleluya. Izwi litsho ithi ninoyolo nina abathe abantu baningcikiva ngenxa yam, benitshutshisa. Haleluya. Bethetha, zisezawuthetha izinto ezikhohlakeleyo ngani bazalwane, bexoka, because bafuna ukunyelisa nina uba besazi uba nisindisiwe. Haleluya. Bafuna ukuninyelisa. Haleluya. Uzungethuki ngoba izwi litsho apha. Lithi ninoyolo nina abathe banitshutshisa, baningcikiva, bethetha zonke into ezikhohlakeleyo ngani, bexoka. Haleluya. Verse 12. Vuyani ke nigcobe, kuba ninomvuzo omkhulu ezulwini. Haleluya. Izwi liyatsho bazalwane. Lithi vuyani nigcobe kunene. Haleluya. Kuba ninomvuzo omkhulu emazulwini. Haleluya. Ukutshutshiswa ke bazalwane bekukhona nakubashumayeli bangaphambili. Ayonto evuka ngoku uba sekuyile generation. Kubashumayeli bakudala bebethi babathethe ngevangeli, nabo bebetshutshiswa. Haleluya. Namadoda amathathu atshutshiswa. Haleluya. Afakwe ezikweni lomlilo, engavumi unqula izithixo. Haleluya. Kwathiwa apho ukumkani uthi ufuna kunqulwe ngolu hlobo, bathi bona sivume. Babona babona banqula uThixo, kwathiwa izangapha. Haleluya. Baphi kwathiwa nabo, kwathiwa mabafakwe ezimeni lomlilo. Haleluya. Kodwa uThixo kwaba bunzima obunjalo zange bajike. Haleluya. Wabamela baphuma. Haleluya. Ngoba uThixo akho nto angayaziyo ngathi. Uthi uThixo ndazi nisesesizalweni, uthi ndazi nkqu neenwele zenu. Haleluya. Bathe bakufakwa ezikweni lomlilo, wathi ukumkani, ha, no, khaniqani uphindaphinde, bengaphindaphindaphinda lo mlilo kasixhenxe. Haleluya. Ngoba ufuna kuba bathetha ngevangeli, bayatshutshiswa abantu abathetha ngevangeli, kuba efuna batshe, ungazi bakho umuntu ophinda athethe ngelavangeli. Haleluya. Bafakwe ezikweni lomlilo, kodwa uThixo akazange abayekele bazalwane. Haleluya. Bathe ngobefakiwe baphuma bengatshanga nonwele olunye. Haleluya. Ngamandla kaThixo ke bazalwane, xa sitshutshiswa masinyamezeleni, uThixo ukhona, uzasilwela. Siyabulela ke bazalwane elizweni namhlanje, ingalawo nalowo bazalwane angalungisa ukwenza ngelihli igama leNkosi Yesu Kristu. Haleluya.